Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Phralalen taj phejalen. Amalalen hem komšijalen. Dikha, pošto o vreme menisajlo, totalno menisajlo. Sar menisajlo? Akana ka vaćerav tumenđe o kako. Sar menisajlo. Ni lajese prastane manuša ke plaže. Ni džan te posetin e manušen, te bešen pese kaj čaj, kaj kafe. Ni džan. Lafi, muhabeti ni džan. Ni lajese. Ni iklen te džan te bešen, lafi, muhabeti, te menisaren e lafora. Na, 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 na. E kava vakti amen avilam kaj maškar amende dikha samo te uništisara e manušen, te perava e manušen. Azgulluko, dži kate, dalavere, tendžere, dži kate, te perave e manuše, dži kate, hohajpe, dži kate, nepravda, dži kate, špijunluko, dži kate, maltretiripe, dži kate. Dikhe kaj avilam amen. Dikhen ke savo hali amen avilam. Egja kaj o kako počmisarda više te njersima. Njersima. Sose? Tari sikiracija. Vi ano kerdipe ni aven tuće, pa ni aven tuće ni ano phuripe. Te menisaren po duj trin lafora. Te pijen kaj paj, kaj čaj ili kaj kafa. E, o životo si but kratko. Ali amen ni džana te živisara le. Ni džana. Ni džana te živisara le. Egja kaj amen uvek patisara. Uvek patisara. Sose? Špijunluko, dalavere, tendžere. Razne buća maškar amende putara. E kate nairazija amari. Kate nairazija amari. Kana nairazija amari, so ašuđara? A? So ašuđara? Selamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.